Ярай. Айткандай, достар, һез бөтәгездә Люди в черном киноһын караганыгыз бар. Унда бер егет башта булган бөтә мәгълүматты юк итә торган, әйбер турында хыяллана. Ул миндә бар. Егет мине акча алып торган 525 сум. Касан бирәһең? Егет миңа касан 525 сумны бирә? Еще 34 тине бар. Һиңгеме? Рахмат барыгызга ла. Һеҙҙең менән башизер булды. Беҙгә барыбыҙға ла оҡшай, коллектив бик дәртле. Беҙ өсөн ҡатнашырға ғына килдек. Ҡарарға ғына түгел, ә бына үҙебеҙ ҙә ҡатнашып, шул мына тәьҫораттарҙы кисерергә булдыҡ инде. Һаумы Башҡортаса КВН лигаһы. Шулай итеп, һеҙҙең алтығыҙҙа Дегәнәк КВН командаһы сығыш яһай. Әйтәйек алдан, беҙ бер йыл эсендә ныҡ үҙгәрҙек. Ышанаһығыҙмы, ышанмайһығыҙмы? Бына мәҫәлән мин былтыр 37 килограммлы матур гына тулы блондинка инем. Эйе. Ярай, егеттәр, ҡайғырмағыҙ, шулай итеп үҙемдең командам менән таныштырып үтәйем. Мәҫәлән, Гөлсиә. Минең фамилиям мәҫәлән түгел дә инде. Улай булғас һөйләнмә. Гөлсиә. Ул беҙҙең башҡортса шиғыр һөйләргә ярата. Гөлсиә, әйҙә лә беҙгә һөйләп ишеттер әле. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Уҡып бөтөп, эшһеҙ ятыр кәрәк. Так, афарин Зәлиә. Ә бына беҙҙең Зәлиә Урал Батыр эпосын яттан белә. Зәлиә, һөйләп ишеттер әле. Борон заманда Белорет районында йәшәгән ти Урал. Кәримов түгел, Урал Батыр. Бер көндө Урал Батыр Катил батшаһына барганда әйткән ти: Катил батша, кати давай. Так, ә һин кем һуң? Валерия? Валерьянка тойму? Валерия, ҡалай матур башҡорт исеме? Ярай, беҙ ҡайғырмайыҡ, ә хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа отбивка. Ә хәҙер Башҡортостандың иң төпкөл ауылында башҡорт теле дәресен ҡарап үтәйек. Так, балалар, һаумыһығыҙ. Бөтәгеҙ ҙә килтеме? Минең ваҡытым бик аҙ. Икенсе сельсоветка барып иҙән йыуырға кәрәк. Ултырығыҙ. Йылмайма. Так, Юлбарисова, нишләп һинең күҙең бысыраҡ? Быстро! Һәр юам. Тажетдинова, мин нимә күрәм? Һин нишләп кисә клубтан һуң макияжыңды йыумағанһың, ә? Апа, эҫе булманы. Алдатма, ауылда нинди эҫе һыу, ә? Так, Валерия, мин нинди ҡыҫҡа юбка күрәм дәрестә, ә? Һин нимә мәктәптәге оптимизация ҡағылтым әллә һиңә? Ә хәҙер һеҙгә китап, мә һиңә Зәлиә, мә һиңә Гөлсиә, ә һиңә Валерия юҡ. Апа, нишләп миңә китап юҡ? Сөнки Мәғариф министрлығы макулатураны әҙейғанығыҙ ти, шуға. Сәлам, беҙҙең команда Ете ҡыҙ тип атала. Беҙҙең команда Һомай студияһынан барлыҡҡа килгән. Улар беҙҙең етәкселәребеҙ. Беҙ беренсе сәхнәгә сығабыҙ, мындай команда менән. Шуға уңыштар теләгеҙ. Тулҡынланыу бар, әлбиттә. Фишкабыҙ булып, әлбиттә, етенсебеҙ сер итеп һаҡлайбыҙ. Кем икән әйтмәйбеҙ, сәхнәгә сыҡҡас күрерһегеҙ. Нишләп мине саҡырманың? Мин һеҙгә нимә тинем кисә? Нимә тинем кисә тием? Һиңә кисә төндә Урал Кәримов шылтыратып. Юҡ, уныһы түгел. Мин һеҙгә кисә тыуған телеңде яратһаң тигән һөйләмде көләмәс дип дауам итергә ҡушҡайным.
Һин нимә яздыгыз? Бына мәсәлән һин нимә дип яздың? Туган телеңде яратһаң, Элвин Грейді башка тыңлама. Кемді тыңларга һуң? Безне Харыктар бауырымда бақыра, ашқаданда қысқыра әтәс, ташбақа башымда оя қора, йөрәгімді хайрай ханға. Бұл ниндәй мәғәнәһеҙ йыр ул? Берәй нәмәгә эшкинәһегеҙме, юҡмы? Ә бына һин кисә нимә тип яздың? Так. Туған тіліңді яратһаң, бишле? Қыздар, һеҙ аңлайһығыҙмы? Юмор алай булмай, юмор ошолай була. Ә хәҙер һеҙҙең өсөн яңылыҡтар сығалырсы. Мәҙәниәт. Сәғиҙулла апай егет иртәнсәк душта айырылғанда үҙе-үҙенә гонорар түләттерә. Ауыл хужалығы Ҡорбан байрамы алдынан һарыҡтар йомортҡа һала башлаған. Спорт. Әбйәлил йөҙөүселәре алыҫ дистанцияға йөҙгәндә берыңғайы һыйыр һауып һөтләп сәй эсергә өйрәнгәндәр. Ҡыҙҙар, аңлайһығыҙмы, мына дөрөҫөн әйткәндә, беҙ бындай күләмәстәр менән финалға ғына түгел, хатта һайлап алыу турына ла үтмәйәсәкбеҙ. Ә инде һайлауҙарға килгәндә, беҙ ғәҙеллек өсөн. Ярай, Гөлкәй Ураловна. Барыбер беҙ үтәбеҙ. Ана бит, жюрилагел ир-егетләр генә ултыра. Нисек инде жюрилагел ир-егеттәр генә ултыра? Ләйсән Мәзитова менән Зөһрә Буракаева. А улар свои пацаны. Ярай, ә бына һеҙ команданы 7 ҡыҙ тип атағанһығыҙ, ә без сәхнәлә 6 ғына. Ҡайҙа етәнсәһе? Ул сыҡмайым тине. Нисек инде сыҡмайым? Хәҙер үк сығығыҙ. Ә хәҙер һорау. Аттыҡ! Быныһы тағы кем ул? Мин 7-нсе. Яҡ! Һин улай 1-нсе походу. Эй, Аллам, нимә булды инде? Ул ғашиҡ булған. Кемгә? Иң көслөһө, иң матуры, ысын башҡорт егете. Рөстәм Ғизадуллинға әлбиттә. Я Хоҙайым ниндәй бабай, мин һинән теләйем малай, һәм мин һинән теләйем ҡыҙыҡай, һәм нөктә, һәм нөктә. Был бит һеҙ, ысынлап та һеҙ, ә мин һеҙҙе бөтөнләй икенсе итеп күҙ алдыма килтергәйнем. Бәләкәй саҡтан һеҙҙең менән танышырға теләнем. Һеҙ йәшерәк күренәһегеҙ икән, һеҙгә нисә йәшем? Берҙе генә һеҙҙе ҡосаҡлап алырға буламы, зинһар үтенеп һорайым. Бөгөн юҡҡа килмәгәнмен икән. Рәхмәт. Ә инде без сығышыбыҙҙы Рөстәм Хәмитовтың һүҙҙәре менән тамамларға булдык. Алай булғас, без сығышыбыҙҙы бөйөк яҙыусыбыҙ Рәми Ғариповтың һүҙҙәре менән тамамлайбыҙ. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле, унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә телен һөймәҫ, иле юҡтың ғына теле юҡ. Төрлө урындардан йыйылғас, шуныға Тетрис дип исем ҡушырға булдык. Беҙ уйлайбыҙ, әлбиттә, бөтәһендә еңәбеҙ. Шайтып уйлайбыҙ. Ошондай егеттәр һәм икенсе командалар көлөр, әбелдә пото булған тип. Мин картуфы қалдым. Шул. Хатбал башар кәрәк инде һәр. Хәйерле Исефе, һеҙҙе менән Тетрис КВН командаһы. Денис ағай. Шымали, нинди миңә Денис ағай? Мында ҡыҙҙар бар бит. Денис апа. Шымали. Атай. Шымали. Егеттәр. Беҙҙең команда нишәп Тетрис дип атала ул? Сөнки беҙҙең командала матур ғына бер кубик бар. Асын әйткәндә, без шул ук ябай уйында кеүек
әдәби мезгілді, башқұрт тілімізді, милли байлығымызды үстіріп, матур етіп сығыз шаһарға сықтық бұл сахнаға. Әйдәгіз башлайық. Әр бір оқу елі башланғанда ятаққа яңы кішілер келі. Қарайбыз. Кім перваш? Мен перваш! Біз несік яштар театрына келгенімізді қарағыз келем. Кім хыздан хорай? Қарайбыз. Бұна егіттер, үфіге етіп арауыз. Қара. Ашан. Ашанаң ма? Ашанам. Қара. ДПСник. Қарағыз. Ағизел, тәзірәлі, үфі, люкта, үфі. О, егіттер, үфі! Егіттер, қарағыз. Яштар театры, бізге сығыр керек. Санта-Барбараның қарап өткен өләсәй, Инстаграмда бөті фотоларды қарала. Шулай айтып, әсәй бұлларын мәктәпке ұзата. Құлынсақтарым, исән хаугына барып етігіз, ямы? Тамағыша берігіз, ас үрмәгіз, ямы? Ярай, хау бұлығыз. Мен өйзә бір өзім қалғандар оқауда. Кімдір ярата, кімдір айфон көті. Кискіхін болған қал, қарайбыз. Яным, бағырым менің, қояшым. Яғал, бұманы. Қаралы, немешті менің бір қайдала алып жүрмейін? Қайда менің yüzde бір роза? Қайда менің айфон? Қайда менің путевка? Қызым, мен таксист. Асанды төләй асығалі машинамдан. Элек арным тиһаң ял тигәндар. Хәзер арным тиһаң психологка бар тидар. Қарайбыз. Доктор, қарағыз әлі. Мені бір кім дә күрмәй. Мені бір кім дә кішіге әлі анамай. Амағыз, доктор. Бұна көрәгіз ме, доктор? Мен хатта Инстаграмға фотка алам, бір кім дә лайк қоймай. Доктор, мен нашким тишілі, үстәгі нашким көріне. Доктор, мен ішке хуңдығам, бір азнаға хуңлайым да қоям. Булды, аңланым. Егіттер. Нендай мейінге егіт, мен бет қатын қыз. Ерім бұлғын бұләгім типім Сибаш қунаққа өрей. Башқұрт эстраданың артисттары несеге алыта қарайық әлі. Сәлем егіттер, хәлдәрігіз несек? Бейшева. Ол несек бұлау? Зайнап. Егіттер, менімен кисе ятақта ошлай хәл бұлғайны. Қайда хин, о йоқ. Айгиз, сенің хәлдәрі несек? Йо, менім Сибаш. Достарым ку, наққа кеген. Хин Уфада, мен Уфанет, хинға мен хырқыйын. Киса вокзалда ұшындай хәл бұғайнын. Осам, мен осам. Бүрян Асқар 500. Хей! Иртан саққай тұрхам, бір қарахам. Сағат 2 параларымды yoқтап қалған. Менің менен де ондай хәлдер болғаны бар енді. Хей, иркәләйім тиінім, кескейлермін тиінім, келмәнім, оялдым енді. Башқа командалар әбиелді хау батқан теп көләлер де мытқыл итәләр. Біләгіз ме, Асқарда өлі көгін қар яуды. Икеге, ике команда. Біз күн хайын дәрістен қалып, шул күн хайын түнге тиклем әдірләндік, һәм дә бір стапқыр лигаға сығабыз. Бұға тиклем КВН-да ойнағанымыз бар. Былтыр Билер қалаға ісінде болған шайнемді бірінші орын алдық. This is International Big Mega Radio Smasher. Biz kildik bunda oynarga, hemmizi güldürürge. Birinci tapqır, hüzün aldığızda,
икеге ике командаһы. Һеҙҙең алдығыҙҙа Белорет ҡалаһының 2-2 КВН команда. Ҡайҙа мин әйтәйем? Юҡ. Һаумыҙ, һеҙҙең алдығыҙҙа Белорет ҡалаһының... Айгүзәл, ҡайҙа мин Юҡ тинем бит, аңламаның мәллә. Айгүзәл, һин мине ялҡыттың. Һин нимә аңламаның мәллә, урынға тор. Дамир, миңә электрошокер алып бер, пожалуйста. Һиңә ул нимәгә? Нуң Белоретта бит ҡурҡыныс йөрөүе. Һөйгәннәремә нимәгә алып килмәйем инде? Хәҙер бокс. Мин хәҙер һине ҡолатам. Һуң ҡарап тор. We are the champions, my friend. Әрменән ҡайтҡан егет. Мин ҡайттым. Көттөңме? Көттөм. Ә ниңә илайһың? Һин армияға киткәндә асҡысты бергә алып киттең. Һәм мин 1 йыл буйы монда ултырдым. Ауылдағы хәл. Зөлфия, сыҡ яныма. Зөлфия, сыҡмай. Зөлфия, мин һине бит ныҡ яратам. Сыҡ эргәмә. Зөлфия, сыҡмай тинем дә һуң. Юға иртәгә бесәнгә. Зөлфия, мин һин менән иртәгә бесәнгә барам. Һәм күвә эшләрмен. Зөлфия, нимәңдә ҡарап утыраң? Сыҡ бар тышҡа. Ысын башҡорт битбоксеры. Ә, Ө, Ü, Ң, В, Х, К. Башлайбыҙ. Әвә, әвә. Һүңкә, үңкә, үң. Һүңкә, үңкә, үң. Вәу, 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 вәу. Әвәу, әвәу. Ә хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа Татарстандың атҡаҙан артисы Айдар Ғәлимов. Зур рәхмәт. Беҙ бәйләнештә рус хәрефтәрмен башҡортса яҙабыҙ. Ә хәҙер күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Ысын тормошта беҙ ошолай һөйләшер инек. Дустар, мин быйыл ауылға барҙым. Һәм анда күп һот эстем һәм күп һыйырзар күрҙем. Һыйырзар не Белоретта лә бар. Ә минең сауғаным бар. Ә мин бүген ашанда булдым, һәм унда бар аксамды калдырҙым. Ҡәҙерле йәштәр, ҡайҙа ғына йөрөмәһәк тә, үҙ телебеҙҙә һөйләшергә оялмайыҡ. Башҡорт телегеҙҙе яратығыҙ, һаҡлағыҙ. Һәм әлбиттә телебеҙ вирусһыҙ булһын. Һеҙҙең алдығыҙҙа Белорет ҡалаһының 2-2 КВН командаһы булды. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Беҙ хыялыйҙар. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың юморы КВНда бик килешмәй тип һөйләйҙәр. Ә беҙ шуға ҡаршы сығып, үҙебеҙсә шаяртабыҙ һәм ысынлап та ҡатын-ҡыҙҙарҙың юморын КВНда күрһәтәбеҙ. Былтыр беҙ беренсе урында алдыҡ һәм быйыл да үҙебеҙҙең көсөбөҙҙө һынап ҡарарға булдыҡ. Шулай да һәр команда үҙенә лайыҡ урында алыр тип уйлайбыҙ. Ҡыҙҙар, мин һуңламаным. Һуңламаным. Һаумыһығыҙ, таныштар һәм туғандар.
булгандар, иптәштәр һәм иптәш булмагандар. Һеҙҙең алдығыҙҙа хыялыйҙар ҡыҙҙар командаһы. Һәм бұл ойындың темаһы һөйҙөргән дә тел, көйҙөргән дә тел. Һәм шуның өсөн телдең оҫталығы нимәгә килтерә икәнен беҙ һеҙгә күрһәтәбеҙ. Ҡыҙҙар, беҙ әҙәйгәнбеҙ түгелме ул? Не теге беҙҙең оҙон аяҡ юҡ түгелме ни? Алина әйт.